Ministra Edukasaun rekoñese estudante balun iha difikuldade ho literasia iha ensinu-aprendizajen. Relasiona ho deklarasaun Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Dom Bosco Maumali, Bruder Marcelo Amaral Lopes, kada tinan eskola ne'e simu estudante foun ne'ebé mak remata ona estudu iha ensinu báziku terseiru siklu, maibé estudante barak mak iha difikuldade iha hakerek, lee no kontajen. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares mós rekoñese, daudaun ne'e literasia sei problema, tanba ne'e edukasaun sei hein rezultadu husi organizasaun balun ne'ebé halo hela estudu ida iha setór edukasaun nian. Ho rezultadu husi estudu ne'e, Ministériu sei halo intervensaun ruma ba setór edukasaun iha rai-laran. Literasia, oras ne'e daudaun sei sai problema. Maibé agora daudaun ita partisipa hela iha estudu sira ne'ebé maka organizasaun Ministru da Edukasaun Sudeste Aziátiku halo, estudus ne'e naran CPLM, matriz ba avaliasaun edukasaun nian. Timor-Leste primeira vez ita partisipa. Ha'u hanoin hakarak liga ho situasaun ida katak ita-nia literasia la di'ak. To'o agora ita iha rezultadu ne'ebé mak ita iha, foin iha mak ita halo iha 2009. Agora daudaun ita hein took rezultadu ne'ebé mak husi organizasaun SEAMEO ne'e halo. Sin, di'ak tanba kuandu halo estudus ne'e, fó orientasaun mai ita, atu ita bele reforsa fila fali ita-nia intervensaun, inklui kurríkulu, depois formasaun dos profesores, materiais didáticos, iha buat barak tebetebes maka sai parte ida husi ita bele haree oinsá mak ita bele reforsa edukasaun em geral. Maske estudante sira iha difikuldade kona-ba literasia iha ensinu-aprendizajen, maibé kada tinan estudante sira ne'ebé mak pasa ho númeru boot. Lamberto da Silva, Derek Ximenes, GMN.